Partners, colector de landing emplastado na medio del camino por el accidente vehicular. Na-report ni Jonathan Halon. Report del Pueblo. Ya alcanza pa el media con un colector de landing emplastado na camino cuando ya mambangga su motor na un coche. Con este identifican el nombre de Bernie Bigaye y de Mayo 41 años de edad y residente de Puruk C3 Barangay de Santa Catalina. No puede levantar y sostener herida na derecha tuhod. Nagasa lang yung orasan. Ha? Nagasa dyan. Nagasan del motor. Para, ano overtake bale? Kore ko. Kung tiyan lang nagasan, ano ba namin mo? Ano ko no, sige. Taba alya. Cherry ba? Cherry boot, cherry boot. Asegun con Arvic Francisco Isabedra, 33 años, residente de Arcidao Subdivision y driver del Colorado Coche. Kaya estaba en el pueblo Tabira para entrar na compound del subdivision. Cuando un truck ya para darle con él pasa, donde esté un XRM Colorado que tamanea el víctima, llaman overtake, razón para mambangga na atrás parte del su vehículo. Core gadle. Actually, adentro ya el uno ya para ya lelia. L ya yan continue pale. El uno truck ya para ya, L yan diretso le. Ya pasale na right side. Si. El overtake lelia. So, Ya, unti kunti ya tu pa adelante, parte. no hay detrás. Ah, na. Mientras tanto, con Bernie enseguida se da la asistencia medical cuando ya llega la ambulancia del Zamboanga Medical Center, después le van al hospital. Mientras el investigador del Police Station 5 hace palmas de la investigación para saber si quién es el grande contribuidor para ocurrir el accidente. Actualmente ta conduce kita el investigación, no, para determinar kita el quién el greater contributory na resulta na aksidente, después el quién el lesser el contributor para resulta también na aksidente. Jonathan Halon, E105.9, Luz FM, Immedia mo. Report.